Ngiyanibingelela nanamhla ekuseni bazalwane egameni likaJesu Kristu. Ngidale Goshen Devotion Moment lechamuka evini nanamhla lesitalicaphuna encwadzini yabaseFilipi sahluko 4 Philippians chapter 4 verse 4 lapho kuthiwa khona thokotani enkosini njalo njalo Ngiyaphindza futhi ngithi thokotani. Akuve kumnandzi bazalwane kuthokota. Akuve kumnandzi bazalwane kujabula. Kumnandzi kujabula. Titsi taga, a cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Bazalwane, God wants us to rejoice at all times. God wants us to enjoy life. Not just to enjoy life, but to enjoy life. Why? In John 16 33, he says, We will face many trials, many tribulations, but be of good cheer because I have overcome the world. Sitawuhlangabetana netinhlupheko letiningi kodwa asijabule Asijabule bazalwane kuthi Jesu wethu usenqobile lelive. Kuthi noma ngabe tinkinga betingaba nganani, noma ngabe bubi bebungandza kanganani eveni, kodwa lokusijabulisa kokwati kwekuthi noma kungaba kukhulu kanganani, umsa wakhe nekulunga kwakhe angeke kulinganiswe. Kuyawuhlala kungetulu Kulunga kwakhe nemsa wakhe kuyawuhlala kungetulu kunebubi lobugcwele eveni. Buyawuhlala bungetulu kunenhlupheko legcwele eveni. Ngiko-ke lolo kusena kutsi bazalwane namhla asijabule, asijabule, asithokote, asithokote. Nawutadisha leli Bhayibheli, leli gama lekuthokoda livela kaningi more than 400 times. Kuthiwa asijabule, asithokote eNkosini. Let us come to the Lord with gladness in our heart. Let us come to the Lord with rejoicing and say, This is the day that the Lord has made. I shall rejoice and be glad in it. Sisho njalo sihlabelele. Asijabuleni bazalwane. Uyathi le njabulo iyalapha. Ilapha nanangumakhelwane wakho. Just the smile. The smile. Iyalapha. Iyakulapha wena usmile. Iyakulapha wena lokubakho. The Bible is full of positive things, bazalwane. The Bible is just a book of living a positive life. To say in every situation, noma usekuguleni, noma ufelwe, noma uswele, jabula kuneligugu lelingaphakathi kwakho ukuthi ukhona losakuncobele. Let us walk nanamhla majestically and rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Again I say rejoice. Rejoice. Thokoda kwethu kusenkosini ngaso sonke isikhathi. Ukufisa kwethu konke ngeke kuphele. Kodwa nje lokukhulu lokuthi asibe nenjabulo lephelele kuNkulunkulu. Singayekeli kuba nenjabulo lephelele kuNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nanamhla ekuseni cela nje sithandazele kuleyo mafu ukuthi Nkosi ngiphe injabulo. Nkosi vusetela injabulo yensindiso yami. Ngijabule ngaso sonke isikhathi egameni likaJesu. Babe wethu lonemandla onke ngiyathandaza namhla Nkosi. Ngiyati Nkosi labanye bavuka timo tehlukahlukene letinye tibuhlungu letinye letinye tikahle But Father God, for all the circumstances and situations, we pray, Lord, that we will rejoice against all odds. We shall rejoice and be glad in you. Give us a cheerful spirit. Give us a cheerful heart. In Jesus' mighty name I pray. Amen.